rona chitana nyorete staff room alia sabana ba gutumia ne virus yo bire vumbi yoka ekagera nkaranga asengenje chibeza chia begetwe chia tumegete korosi egente ke chita tumegete biya ikaranga ndigi chibeza externally ndeta basani na mwarore baikira abageni abanene egera batosire tonyare korosi ikwende virus biria tubeke floor at least bire vumbi amba ya kabere na aranga ndete driving school ga kwane with one of the driving schools barate gari ya over station iga abana baitu bache asengencho busongerare bachega ba enroll yo mangana driving elinde bagandere gutumia abo ngaini bwa driving bwa konya mambi na mambinde egento kende ntagete kubeka computer center ga ase ndabege chi computer ngeteniga ase chibase chitogo sangiriria egera chikonye simple packages chia computer abana baitu ba enroll elinde bakore and to improve state ya school emoroje erange go jigosieko sengenja abanafunzi bagocha baswa bara the state of the school and batama ane chibasa chia capitation chia endere ko genda guchinsa sengenje namba ya bana endere kugwokera lituko abana baitu babere risiko nandi babere chia idla ototagete be enroll egere banyole obumanyi okekurwa se chikozi ziga chikuruwa mambi na mambi ende baba abantu chigasi chia bolire mondanya skills no ane chia plumbing abako gwekorera bintu bya jua kali electricity go train werema obo soni go train bole no cross no ane tu kimambi montra bakigorana ne salon yae emokonye barongo bagaka omo MCO Masige West nande bagende deputy speaker Kisii County etwachira asomwaliko o Mheshimiwa Walter obale oyoro mo MCA wa Kiogoro Ward Mheshimiwa Walter nabwate gange n'abantu ba Kiogoro na kiagerire agera twachite bunge esukuru munege ya matunwa yabekere 4.5 million ng'abantu baga ebagotange class kirkia gachitra yaragari ng'achi milioni 4 na nuguta isano ng'achi achiro keneka na boriga esukuru eye pesa chichitanjiko kana ne milioni yamo obina bye bintu bire binge togokwana ng'atokunyara gwaka na pesa ekanyita kore tigas kirembeo yekwara nkira atebe nge class gitare tie kama gyoka kiralia ng'akirire 4.5 million as budget lakini mbaye omokianga wetro mochango togokora twegenire ng'atokunyara tuonchorerie obugima bwa abantu bagaiga especially ntabe bijana nganere buya moso course chicha magoko amangana plumbing amangana ya driving to akwandire na hair dressing ibyo bintu biragokonye asokoro sia basa yago yabwango kibiashara na ndese budget twete tumoisonde supplementary chiba sanchiro tu abe class road maintenance bone bijana ase chigode mbali wetera chiba chitobe 50 million nchinyare ke twara suno nyine pare abeire buya for the next 6 months so mwakumugima na babe bijana bigo tumeka chiba se chiga biri kunga kazi mtaani egera banyakono koroshye pare yiga go Mheshimiwa Paul Simbarati nabwate gange ngia tokubwatira no Mheshimiwa no Walter we are going to change the face tari school eyoka part vocational training chons pichire within Kisii.